Ada juga stok konten di bulan puasa kau ya. Kada pula kita li membuat sambal, tu membuat sayur, membuat pabukon bagai. Nan sambal kini awak buat sambal goreng sarden ko tu awak blender lado dulu jo bawang Sudah itu awak buka lo sarden le ko. Dek agak akan membuat sekali yang kira awak buka je kedua kali yang akonyo dek cair kali yang pertama tak ko isi. Sudah itu langsung aja awak jorang kuali dia minyak sekali. Tu langit minyak langsung awak masuk lah ikan sarden mana nak rancak-rancak aja, mana nak cair-cair bak pula ke menggoreng lah. Tiba-tiba lah masak je ikan sarden wak Kok tak bisa sekali menggoreng dibuat 2 kali bangkitan bagai. Nan kini sambal goreng sarden awak dak bakinco-kinco bagai do ala sudah bagoreng ikan sarden nak rancak-rancak atako sado awak goreng lo lado lay. Tu dak kalamo bagai lo di api memanggang kuali do nan lado atako lah masak tu dibangkit ngenek agak tak banyak cando. Baru dimasukkan kuah sarden lay tu nan cair-cair wak tinggal wak saring. Dak lama lo sudah itu do dimasuk lo ikan sarden lawak goreng tako lay di galimang tu dibangkit dimasukkan ke tompok nan berosi. Kalau membuat sambal sarden culik lah kompor awak ala belemak-lemak minyak sado di atas bawah. Nyo kok dak langsung diborosin dinantiin beko male lengo. Kini wak borosin pakai busa pembersih serbaguna dari Glow Home. Dikuncang-kuncangi lu baru disemprot-semprot ka kompor nan kumuo de beko tinggal lap je awak jo kain lap lenye dak kapaya bagai memborosin yo basukur kodang boneng awak diage sampai gratis de urang produk nan cie yo simpel ko rojo awak de. Dan alhamdulillahnya kini produk iko lagi laku-laku kini. Untuk nan niolo produk nan samo mo dia awak supaya murah membosin kompor de beko link produk awak sematkan di video. Awak menunjukkan bukti nan real aja nye. Bukan nan disemprot langsung berosi dak kado bagai produk model itu do sudah disemprotkan dia yo dilap dulu barunya berosi cando iko bakilek bisa bacomin wak di siko. Sabona video iko panjang lengo guys tapi wak korek aja sampai di siko dulu wak sambung untuk membuat pabukona di part 2.